Yang ni pơpĭ pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Matthêô pô mơyang. Amăng sang mơnă, Yôhan hơmư̆ hing tum bruă pô Kristô ngă, hơnŭn ñu pơđar ƀing pô čăp tui ñu, kiăng kơ tơña Yêsu: Ih djơ̆ mơ̆ pô amra rai, ƀôdah ƀing gơmơi dŏ čang pô pơkŏn dơ̆ng? Yêsu laĭ glaĭ kơ ƀing anŭn: Nao pơhmư̆ brơi bĕ kơ Yôhan tum tơlơi ƀing gih hơmư̆ hăng ƀuh: ƀing bum thâo ƀuh, rơwen thâo rơbat, djơ̆ khŏng agah, tơngin thâo hơmư̆, ƀing djai tơgŭ hơdip glaĭ hăng tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ƀun rin. Mơyŭn mơak kơ pô ƀu tơhơnač rơbuh ôh yua kơ Kâo. Laih kơ ñu nao, Yêsu Khua laĭ kơ khul ană plơi pla pô tơhnar kơ Yôhan: Ƀing gih tơbiă nao pơ tơdron plač lăng hơgĕt? Lăng phŭn pơrơpô̆ angin bư̆ hă? Biă dah ƀing gih nao lăng hơgĕt? Pô pơhrup sum ao hơpŭn hă? Samơ̆ ƀing pô pơhrup sum ao hơpŭn dŏ amăng sang pơtao. Biă dah ƀing gih nao lăng hơgĕt? Lăng sa čô pô pơhiăp Adai hă? Sĭt Kâo laĭ biă kơ ƀing gih, hloh kơ pô pơhiăp Adai dơ̆ng. Hơmâo čih laih pô tơhnar kơ ñu: Anai Kâo pơđar ling jang Kâo nao pơ anăp ƀô̆ mơta ih, ñu amra pơprăp jơlan ƀơi anăp ih. Sĭt Kâo laĭ biă kơ ƀing gih, amăng khul ƀing pô tơkeng mơ̆ng ƀing đah bơnai, aka ƀu hmâo tơgŭ lơi ôh prŏng hloh kơ Yôhan pô pơñu. Samơ̆ pô đet anet hloh amăng dêh čar pơtao Adai jing prŏng hloh kơ Yôhan. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Lơm Hêrôđê lui bơnai ñu hăng dŏ kơ Hêrôđia, bơnai Philip adơi Hêrôđê, Yôhan pô pơñu laĭ laih hăng Hêrôđê: Ƀu phiăn ôh ih dŏ kơ bơnai adơi ih. Yua anŭn Hêrôđê pơkiaŏ laih arăng mă Yôhan hăng tơling ñu amăng sang mơnă. Amăng sang mơnă, Yôhan tŏ tui tơlăng sŭ tum bruă Yêsu ngă. Yua anŭn Yôhan hơmư̆ hing tum bruă pô Kristô ngă. Yôhan mơit ƀing čăp tui ñu nao bưp kơ Yêsu Khua. Yôhan mơit ƀing čăp tui ñu nao bưp kơ Yêsu Khua, đah mơ̆ tơña sa tơlơi ta phrâo hơmư̆ amăng tơlơi mơak klă hrơi anai: Ih djơ̆ mơ̆ pô amra rai, ƀôdah ƀing gơmơi brơi dŏ čang pô pơkŏn dơ̆ng? Tơlơi ngă brơi kơ ta kơtuă lĕ tơlơi anai. Yôhan pô pơñu lĕ pô rai ƀơi lŏn tơnah anai, đah mơ̆ pơprăp brơi kơ Yêsu Khua rai tơdơi. Yôhan pô pơñu lĕ pô pơrơđah laih brơi kơ ƀing čăp tui ñu hăng Yêsu Khua: Anai Ană Triu Khua Yang Adai, anai pô kuă tơlơi soh sat mơnuih mơnam. Yôhan lĕ pô brơi laih, lĕ pô pơñu laih brơi kơ Yêsu Khua ƀơi ia Yôrdan, hăng ñu ƀuh Jua Adai hrup ha drơi kơtrâo trŭn rai pơ Yêsu Khua. Yôhan lĕ pô hiăp hăng ƀing čăp tui ñu: Kâo ƀu gôp ôh djĕ hrĕ kơtip čuă ñu. Tơlơi hơgĕt ngă laih brơi kơ Yôhan kăm kư ngă brơi kơ Yôhan hua kơthuar tum tơlơi ñu pơhmư̆ laih hăng Yêsu Khua. Đah mơ̆ tŭ ta anai ñu mơit ƀing čăp tui ñu nao bưp hăng tơña Yêsu Khua: Ih djơ̆ mơ̆ pô amra rai? Tơlơi ngă brơi kơ Yôhan hua kơthuar hăng Yêsu Khua yua kơ tơlơi anai. Ƀơi Yêsu Khua hmâo tŭm bruă ngă phara hăng tơlơi pơhmư̆. Yôhan pô pơñu pơhmư̆ laĭ hăng pô pơtlaih laĭ pô kơtrưh, biă mă ñu rai đah mơ̆ phat kơđi ană čar kơwa. Amăng ha hrơi tơjuh hlâo Yôhan pơhmư̆ laĭ tŭm tơlơi anai. Mơtah čông laĭ laih ƀơi phun kơyâo, tŭm phun buh mơpŏk klă, arăng trôm hĭ tlŏm amăng apui. Hăng tŭm tơlơi anai dơ̆ng. Čơnguă amăng tơngan, ñu čih tơpơi pơagaih pơtai ñu. Asar pơtai ñu dŏ amăng tơnŭ čŭ yep amăng apui ƀu thâo djai ôh. Samơ̆ lơm Yêsu Khua rai, ñu ngă phara tơlơi ơi Yôhan pơmĭn. Yêsu Khua ƀu phat kơđi ôh, samơ̆ pơsuaih hăng pap brơi tơlơi soh sat brơi kơ ană mơnuih. Tŭm bruă Yêsu ngă anŭn ngă brơi kơ Yôhan hua kơthuar hăng tŭm tơlơi ñu pơhmư̆ laĭ hăng Yêsu Khua. Ƀơi anăp tơlơi tơña anŭn, Yêsu Khua laĭ glaĭ hăng ƀing pô rai bưp ñu: Nao pơhmư̆ bĕ brơi kơ Yôhan tŭm tơlơi ƀing gih hmư̆ hăng ƀuh. Ƀing bum thâo ƀuh, rơwen thâo rơbat, djơ̆ khŏng angaih, tơngin thâo hmư̆, ƀing djai tơgŭ hơdip glaĭ, hăng tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi laih kơ ƀing ƀun rin. Mơyŭn mơak kơ pô ƀu tơhneč rơbuh ôh yua kơ Kâo. Tơlơi laĭ glaĭ anai Yêsu Khua brơi kơ Yôhan hăng abih bang ƀing ta thâo. Pô pơtlaih ƀu djơ̆ pô pơtao ư-ang hăng kơtrưh rai ƀơi lŏn tơnah anai amăng kơthul. Samơ̆ lĕ sa čô mơmuai pơpuh dŏ tŏng krah mơnuih mơnam. Pô pơtlaih ƀu djơ̆ pô pơtao hơdip ƀơi sang pơtao. Samơ̆ lĕ pô hơdip ƀơi plơi Nazaret. Pô pơtlaih ƀu djơ̆ pô pơtao phat kơđi, samơ̆ lĕ pô nai jrao, pơsuaih hăng alum ƀing pô ruă, ƀuah tơlơi soh sat brơi kơ ƀing pô soh sat. Adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Tơlơi laĭ glaĭ mơ̆ng Yêsu Khua brơi kơ Yôhan, lĕ tơlơi laĭ glaĭ brơi kơ abih bang ƀing ta mơ̆n. Tơdah ta kiăng nao tui Yêsu Khua, ta khŏm lui kơtrưh, khŏm lui prăk kăk, hăng khăp bruă gum djru ƀing pô glăk hmâo tŭm tơlơi tơnap tap. Ngă ană ƀing pô ƀun rin hin tap. Ta glăk amăng bơyan tơguan Yêsu Khua rai. Ta thâo Yêsu Khua glăk amăng dŏ ƀơi ƀing mơnuih tơdu rơmuan, ƀing pô ƀun rin hin tap, ƀing pô mơnuih ruă, tam ra bưp Yêsu Khua mơ̆n ƀơi ƀing ñu, tơdah ta khăp hăng ngă ană ƀing ñu amăng tơlơi hơdip ta. Yua anŭn amăng hrơi Khua anai, ta mŭt hrŏm rơkâo Yêsu Khua pơpŭ brơi kơ abih bang ƀing ta hăng gum djru đah mơ̆ ta thâo lui ta pô, thâo klam kơyâo bơrơka đah mơ̆ tui Yêsu Khua amăng tơlơi hơdip ta. Thâo khăp ƀing pô arăng, thâo khăp gum djru ƀing pô arăng, hăng thâo khăp pơprăp amăng tơlơi hơdip ta. Đah mơ̆ ta čơkă Yêsu Khua mŭt amăng tơlơi hơdip ta, amăng hrơi Khua anai, hăng amăng bơyan anai. Amen. Yang ni pô pi phrâo pran jua.